Eh kau, subscribe channel Bang Toing kagak lo? Kalau kagak, gue jadi umpan buaya lo. Ampun Ing, ampun. Iya Ing, gua subscribe. Yah, dialah. Pusing pala kalau begini caranya. Mana lagi ya nyari kerja yang bener-bener tanpa orang di dalam. Lah, kagak bisa, Ing. Kalau kagak ada orang di dalamnya. Mau kerja sama setan emang lu? Yah, bibir double kill. Otaknya ditaruh mana tahu? Maksud gua, kalau kagak ada orang di dalam buat nyogok, susah wer dapat kerjaan di PT. Lu kan tahu, calo-calo merajalela. Sampai calo nyariin BPJS banyak banget. Eh, maksud lu nyogok, Ing? Bilang dong dari dulu. Otak lu aja yang kagak nyampe, wer. Makanya otak dibawa kalau lagi nongkrong, jangan ditinggal di WC. Emang otak gua bisa dibongkar pasang kali? Eh, Ing, gua cuma nyaranin aja nih ya. Kalau emang niat kerja mah, coba aja lu buat lamaran banyak. Terus lu bawa dah ke Cikarang kawasan PT-PT Bonasit. Elok apa? Kalau bawa 10 lamaran gagal semua. Iya juga ya. Tapi ngomong-ngomong, Bonasit apaan, wer? PT-PT besar, Ing, yang sejahtera, yang tunjangannya banyak banget. Eh buset ya, bocah bener-bener bloon dah. Itu namanya PT Bonakit, wer. Yang tunjangannya banyak mah. Lagian percuma Bonakit juga, tetap aja jadi kuli di negeri sendiri kita. Nggak apa-apa, Ing, kuli. Yang penting tiap bulan lu nanggapin duit. Iya juga sih, ibarat orang neger ikan, ilok salah satu kagak dimakan lamaran gue ya, wer. Ya udah kalau begitu, gue pakai dulu sini duit lu cepet buat beli kertas sama map coklat, wer. Masa gua ngasih ide, gua juga yang modalin ini. Aduh, rugi bandar kalau begini mah. Yalah, wer, ntar kalau gue udah kerja, lu gue beliin, wer. Tiap gue gajian, tenang aja lu. Beliin apa, Ning? Permen sugus sama lidi-lidian kesukaan lu, wer. Eh, buset, ya udah gua mau. Tapi sama es obyo ya. Ya udah nih, duitnya nih. Halus itu mah. Ya udah, gue balik dulu ya. Sekalian gue beli peralatan buat besok ngebolang nyari kerjaan. Thank you bosku. Kagak ngapa-ngapa udah. Gua keluar duit. Yang penting temen gua bisa kerja. Biar Toing kagak kekurangan duit mulu. Biar gua nggak dikal-kalin mulu. Lah, lu mau kemana Ing? Rapi banget, bawa-bawa map coklat. Gue mau nyari kerjaan, Uk. Lah, kagak ngajak-ngajak gue lu. Tega banget lu, mau sukses kagak ngajak-ngajak teman. Bukannya begitu, Uk. Masalahnya ongkos gue ngepres banget ini. Ntar kalau gue ngajak lu, yang ada pulangnya itu jalan kaki lagi kayak kemarin. Iya juga ya. Tapi gue pengen ikut Ing. Gue juga kan pengen kerja Ing, kayak orang-orang. Gini dah, lu nyari pinjaman lu dah buat ongkos. Ntar habis itu kita bareng nyari kerjaan, Uk. Oke Ing, laksanakan. Ya udah, gue nyari pinjaman dulu ya. Tungguin Ing, jangan kemana-mana lu. Ya udah buruan, gue tungguin sini. Buset ya, lama banget kau, keburu siang ini mah. Gue ngopi hitam kupu-kupu dulu dah. Pok, kopi pok, sama rokoknya pok, sebatang. Oke siap. Yah, dialah, gatal sih ini gue nyari kerjaan. Udah jor nyari pinjaman lama banget. Ing, ayo Ing, berangkat. Berangkat mantel soek, tengah hari. PT juga agak mau nerima kita. Kalau nyari kerja kesiangan, Uk. Belum kerja aja udah kesiangan, apalagi udah kerja. Telat mulu yang ada. Lah, lu udah pulang, Ing, nyari kerja? Buru-buru nyari, wer. Keluar juga belum gue dari kampung sensasional. Lah, terus ngapa lu belum keluar juga? Nih, gara-gara rambut mangkok lama banget nyari pinjaman. Gue jadi nungguin dia sampai kesiangan. Ya, sorry Ing. Kan lu tahu sendiri, nyari pinjaman sama tetangga susahnya kayak nyari perawan di zaman sekarang. Ya kalau kagak ada jangan dipaksain, oh. Langsung infoin ke gue, biar gue jalan sendiri. Ya, terus gimana ini jadinya kita Ing? Ya udah mau kagak mau, besok baru kita jalan. Oke, besok kita jalan. Ayo Ing, berangkat. Oke, OTW. Lah, dulu deh. Lamaran lu mana, Up? Wah, iya Ing, gue lupa bikin Ing. Yah, udahlah. Begini amat gue ya, mau sukses. Ada aja hambatannya. Ya udah buruan bikin sono. Iya Ing, gue beli kertas polio dulu dah, sama map coklat bentaran. Buset ya, ampun seribu ampun gua meluk. Udah cepetan kita, jangan sampai kesiangan lagi, Uk. Berang-berang bawa sabu. Oke kawanku. Yah, dalah bocah. Lama banget dibang beli kertas folio doang. Sorry, Ing, sorry lama. Habisnya gue nyari di material kagak ada, Ing. Adanya di tukang fotokopi. Buset dah. Dari dulu juga emang di tukang fotokopi kertas ok. Emosi gue lama-lama. Ya udah, tulis buruan. Iya. Marah mulu lu, Ing, kedemenan. Lah, pulpennya mana ya? Wah, gue lupa beli pulpen, Ing. Astaga, Dragon. Tuh, lu minjem tuh sama Pemarni pulpen. Wah, iya. Po. Ngapa sih kau? Manggil-manggil aja. Emang gue demenan lu apa? Eh, buset. Po, pinjem pulpen, Po. Ya, pulpen gua habis, Uk. Digadoin anak gua tintanya. Ada spidol nih, lu mau? Udah, kasih aja, Po, daripada kagak. Yaudah nih. Oke, terima kasih, Po Marni. Ya udah, gue tulis dulu dah ya lamarannya. Iya, udah buruan. Oke, selesai. Udah jadi, Ing. Eh, buset, gak asik amat, Uk. Tahu lah, dibilang nulis lamaran doang mah gampang, Ing. Nih, lu koreksi nih. Bener apa kagak nih tulisan gua? Yah, dialah kau. Lu pernah nulis lamaran kagak sih? Pernah, Ing. Lah, ini buktinya. Astagfirullahaladzim. Gini, Ok, gue jelasin, Ok. Nulis lamaran itu nulis data diri kita, Ok, sama status pendidikan kita. Bukan ditulis lamaran. Malah gede banget lagi tulisannya. Yah, dialah. 10 aja orang kayak lu, Ok. Udah stroke kali gua dari kemarin-kemarin. Ya udah nih, nyontek punya gua aja nih. Nah, gitu kek dari tadi. Ini dia kesukaan gua dari zaman sekolah. Nyontek. Wah, kak, kak, kak. Ya udah, cepetan tulis. Eh, dia lama-lama darah tinggi gua meluk. Buset, lama amat, Ok. Udah belum nulis ya? Belum, Ing. Dikit lagi nih. Eh, Ing. Ini tanda tangannya gimana sih ya? Susah banget tanda tangan lu gue contek. Lah, bagaimana sih, Ok? Kok tanda tangan gue dicontek? Yah, udahlah. Asli gue nyerah kalau begini dia. Lah, kita belum kerja, Ing. Udah nyerah aja. Sama aja lu gugur sebelum korupsi, Ing. Eh, tompel pitak. Maksud gue nyontek bukan berarti namanya harus lu contek juga. Bleuk. Lu kebanyakan makan duit jewus lu. Jadi busuk otak lu. Lah, lu lagian kagak bilang secara detail sih. Makanya gue salah kan? Ya udah, besok-besok gue pelajarin dah tanda tangan lu. Yah, dialah. Kata gue paham kali. Udah dah, gue aja sendiri yang jalan dah. Kalau begini mah kagak beres udah urusan. Kerja kagak. Gila iya ini gue. Lah, lu begitu, Ing, sama gua. Kita kan susah senang sama-sama, Ing. Tuh, kata-kata mutiara dah. Biar gue iba, biar gue kesian. Udah, pokoknya besok harus berangkat. Kalau masih ada yang kurang, pokoknya gue tinggal loh. Iya, udah iya. Ya udah, besok aja dah ya berangkatnya. Lah, lu udah pulang aja nyari kerjaan. Emang udah dapet apa, Ing? Uk. Dapat biji mata lu retak. Belum juga bergerak. Gue dari tadi gara-gara kauk nulis lamaran lama banget. Yah, dah lah. Kauk lagi aja jadi keluhan. Udah kayak penyakit lu. Tapi emang lu niat, Ing, nyari kerja? Niat lah. Kalau kagak niat, ngapa gue pakai segala bangun pagi biar rezeki gue kagak dipatok burung pelatuk. Lah, kalau emang niat mah, Ing, tinggal aja yang menghambat. Iya, emang juga begitu. Besok nih, kalau kauk masih begitu aja, sorry ya, Ok, lu gue tinggal, Ok. Iya, Ing, gue janji besok berangkat tanpa kendala lagi dari gua. Oke, awas lu ya, gue pegang omongan lu. Kalau besok kagak jadi berangkat lagi, gara-gara lu, abis lu, gue ikat di pun rengas. Oke, siap. Gimana, Uk? Lamaran lu udah siap belum? Gua minta tulisin sama adik gua, Ing, bikin lamaran. Ada 10 biji nih dibikinin sama adik gua. Tapi bener kagak tulisannya? Bener, Ing, tadi gua cek ada foto gua, ada kartu kuning, ada KTP, ada ijazah, ada SKHU juga, Ing. Pokoknya lengkap dah. Nah, begitu dong. Ya udah ya, kita berangkat. Dulu gue pantun dulu ya. Ada janda rasa perawan. Berangkat kawan. Nah, kita nungguin angkot 303 di sini aja, Uk. Oke, siap. Ing, lu kagak punya rokok apa? Asem banget ini mulut gua. Wah, iya juga ya. Lupa gue beli rokok, Uk. Ya udah lu yang beli, Uk. Nih, pakai duit gua nih. Ya udah sini. Lah, Mana duit gue ya? Yah, dialah. Gue lupa lagi duit gue udah habis buat makan kemarin. Ya, dialah. Terus gimana ini, Ing? Tahu dah ah. Gue udah bingung dah. Udah buntu udah pikiran gue. Wah, iya, Ing. Pakai duit gua aja kali ya. Duit yang kemarin boleh minjem sama tetangga. Nah, dari tadi kayak Uk punya inisiatif. Ya udah, duit lu buat beli rokok sama ongkos kita nyari kerjaan, Uk. Emang cukup apa duit gua buat naik angkot sama beli rokok? Cukup lah, Uk, kalau cepet mah. Duit gua cuma goceng, Ing. Iya, dialah, dialah. Kagak mau mampus kali tikus. Udah dah, pulang aja kita. Kok pulang, Ing? Terus gimana ini nyari kerjanya? Eh, kau pan bloon. Lu dengerin gua nih ya. Duit goceng mah dapat apaan? Lu beli skater aja kagak dapat. Dapat proma, Ing. Udah kita pulang aja yuk. Daripada kita jalan kaki lagi kayak kemarin. Gatal udah caranya. Gatal udah gua kerja ini. Rasanya pengen nangis gua udah nih.